Изен эркеменні күрше сибдейтум, пазух сибдейтум каналында хакаслінің покерік болар криптовалютудың ары. Көп замплше криптовалюта біздің шүртасқа алғымны күрсіқті я, ше қайди ол керек телші біздің Россия қазынызынды. Мінді телеграмда пасын салған бұлғым Геннади әмкізінің хабарларына я, әмкер күрелер неме ол түпше. Мінді ол піди түпше хабарлапше я, пүйін күтсті, при кизе, ну, кюрум галзаюцкий экспорган кизнын я криптовалютызн плас пул быстр ходил манда пасе я. Аны шарга хустра пул быстр. Нам кюрнер ол манда ссылки берше я, аскуредлер ол ссылканы. Анда хайдыг немесо хаскилер. Манда ол РБК нын материалары я. А манда шарга керегі болпырганды. Арбитраж по на акши на криптовалют акши значит за имущество шли санны бенжи. Ну ал иди тельче имущество шли манда керек пазы манда сшады криптовалюта имущество шли санны анаңа раны плаз болага шайрыр я приянды келістеренмес болпырзы я и шарғы үйтіске кірпырын кізнан криптовалюта зын шарғы қостырал болага шайрыр. Россия дізін андығы немес. Манды ол керек сықспырған пір шарғы кереге хостыры я, арбитраж ол Москвадағы арбитраж шарғызы керегінді я, манды ол басше, біздің закон арамда шетірі иділгілік ол керектің ері я, блокчейн инфо хостыры, манды сайт хостыры, манды шарғылыс барғынды я, кемнің аразында шарғылыс барғын мен манды постарын қыры болызар керек болызы, көрі болызар телеграмда я, ше өн манды қайды вывод тирга керек я. Урстап шоқты зы мэнда уланы имущество шили сана бенжи, актив тартен санға кері бенжи, информация алыбы денежный сурагат. Хади тулдырызнан шарғыды аны шоқты жа шоғыл тіп шарғы и дегелчі. Вот суд пришел к выводу, что криптовалюта представляет собой некоторый набор символов, знаков, содержащийся в информационной системе я. Мы должны находить удар санапшилер криптовалютны. Прежде всего, что я криптовалюта на России, да тут читан кызы, амгы, шаргы, по амгы законор хостер я, а на следном пласт был быстр. Че пазы по пастаға хабар, ам икінжі хабар. Икінжі хабар манды криптовалютның аймағының ара пазух мен по Геннади тен кызының каналы хостеры я, амох манды аз білім. Мына по Форбстың ары пазоқ пассе, анды пір Михеев кізі пар по екінші қабыр Алексей Михеев пассе. Биткоин тебе сам түспір, я апасқы альткоинер, ол биткоинның сонды келген криптовалют ақшылар олыр үзерлер, я а биткоин қадет ол шуқтап олыр, мінді шуқтап олпыр түп қадеті азынады шарлып шепі саны көркүрелер, ам ол статьяны жізі пар көрелер, көрбзелер. Forbes сайтының материаларын. Амды неме шоқтып ша Forbes. Пу Михеевті. Мынды педе сынып шоқты зымын Алексей Михеев пузы. Я ол статья мынды. Ол хадеті күстінші мынды аналитика хостер статья хостер я мынды күркөрге немедер ол биткоин. Мынды я биткоинның үйір сыхын шоқтып ше түшіткен, я шебіргі мүн долларға сықпырған, аның 15 мүн долларға түшіпірген пүйін күдізін түшітті, а пүйін пүстің 15 март, я хадет 10 мүн доллар, 6 мүн доллар арызынды шүрше биткоин. Яна оланды шарлып ше биткоинның перспективызы, я мағыт немес түше, не столь уж радужны, как раньше, я хадет еді паспаршы. Сынанды мен нұғаты Михеевға керт, мен жым бұсалын жасақ, че мен керт, чем бұл Макафетен миллионерінің сүстеріне, ол биткоинның 100-ін шарлан 1 миллион доллар, мен қадеті Макафеға керт, че білбен жым нұға, мұнда мен кертісілі ұңдайна шоқтып шым. Че, пазы пір қынығы неме, үзінші қабыр, үзінші қабыр, ам көрінгер, пүйін күтісті, я, мына, на криптовалюты сықпырған, ол эфириум тен андық блокчейн пары я, эфириумны түстен Виталик Ястыр, фамилизын ұнтыпла, зачем бум-бум, ну ладно, соның көрі бұл ұстарам көрінгер. Мына токен имени 8 марта көрінгер, шерісінде пастағы
ипші кізлерінің криптовалютызы. И мінді ол керекті паспорт жәлірге. Хыр Блазар по Форбс немедер ол криптовалюты. Кем Анна Шарла, намық мінді күр Блазар. Шотландская баронесса, хайдыгда я Мишель Мон. Да, мэнда шас кирег, я стражаешь секрет, мэнда чохта парчедар, я февральным ухтызнды, уланы схынтып шарлып, схын, адальчы ул экю, экуи хадеты я. Мне эфириумның блокчейнның хуйында илгенмі. На бот мэндых үс хабырғыз блокчейнің әрі пюнгі криптовалюты чохтызның әрі я паздыңар. Сибдейтомның каналына мен хакасының шарлып турым криптовалюты чуртыздың арашы, пазы туғасқан жесірін ағады бұлған сибдейтом.